Elinye kwakhona idabi lasezinkundleni ngako besakuba ngumongameli. Inkundla yezibheno ichaze ngokuthe gabalala okokuba inkundla ephakamileyo yathi yenza okufanelekileyo ngokubhengezela ubala okokubana ukukhululwa kwaZuma ngenqawulo yokugula kwangekho semthethweni. I-DA ithi ke oku kubonakala kulikhubalo kuMzantsi Afrika. Mr. Fraser's parole decision would have harmed the court and the constitution in exactly the same way that Mr. Zuma's contempt of court did. It would have made a mockery of the judicial process. Sebe lenkonzo zoluleko lithi lisaqwalasele esi sigwebo. Umnyango wakwa-Correctional Services ususitholile isinqumo samajaji ase-Supreme Court ukulandela ukuthi-ke umnumzane uZuma wanikwa i-medical parole. Sisayifunda-ke le judgment, siyothi-ke uma sesiqedile bese sikwazi ukuthi siphume esidlangalaleni sisho ukuthi-ke ngabe indlela eyaphambili ithini. Nabe-JG Zuma Foundation baphefumule kule nyabatyikili. The foundation is welcomes the fact that His Excellency President Zuma is not going back to jail. I-ANC KwaZulu-Natal ithi ngoku kusemagxeni omkomishinala kazwelonke weenkonzo zoluleko. The court has opened and given the power to the Commissioner of Correctional Services to determine if the sentence that was included the parole, it can be counted. ICope ithi owayesakuba ngumkomishinala kazwelonke uArthur Fraser makakhonjwe ejele ngesi senzo. Mr. Arthur Fraser must be criminally charged for illegally releasing former President Jacob Zuma. Sisalindile ke ukuva kokuba ingaba bethu isebe lenkonzo zoluleko luza kuthini na ukubheka phambili. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.